Hello everyone, hanya halam sogo ani ketal blog tabung kita di bersingi tongka ke phungni maya ko sawa ko noi ma bai ama bai sengmuya phainai pekha naji tabu leng suka ngamo hingge gonga boso kisisa kholoi to bumani yango muya naji tengra mangsi mansuwa tabuk to asung muya man thoya ko watibo kori khubla ban bagai hingge sung sini no gana ono nayo mo song nai sinayo hingge sung hasa logo thangya tam himalaya su satung kutung ma wa lengo hingge muya sana mu suka hingge ba nai nai gina ne amo bai thalemani hiko sung katam sanai ba asung kha phaisen bu sung kha amon sung tini awan tru beda khalai salanyai tabu ngito sarik sing tongkha angke seng tabu beranya phalaija kaki song nogo hingke tabu tama khalaijak norok no phunu gano norok nai tongdi an video no soya karoi hingke norok nugui mannai ang tama khaya norok no jotto update tongnai sin para rok berai phunungnai ngamo hingke ris khutung dolmani natai hino mono kadni senamjak naji pusung nacharo khlaioi alna haing tongo bo yango hingke kaki rukutu tagui tongo naji bini bumullo pusung nacharo khlaioi bo tangna rongo yango hingke kok salai chalayo hingke kwai bo kisisa sadi hinoi saunai pekha ang go phatui bai dei kwai simin sawang sendrok saya mo hai side rok hingke hain kisa sawo buslai rok rago abon bagi sayang tabu hingke to sung mukhui sana bagi si helal bai chalykha naji bong moso norok nang phunu gano khagui haga bong bari ni no sina nacha khlai thai tongkha kosom jat mo moso keting jat marke no yok ko tini sung mukhui sai nai kina mo bai moso sunam boi bahai ro yok ya norok no sawana yango hingke basui bai pi hingke thaiju khuglai chalayo ko tabu khai sunam bai ko ni se salai chalykha sung tini bai hingke dagle bosone duibar thaichuk masakha yango hingke to daduni kangrok rok thai tama kana di bin bari nongno tabu biji khai phunungnai bin bari o tam tong mok hingke khol ungna khol pekha gui tong bai khai ko mo hingke pekha ya ko yango hingke khaklo dong rijak naji tabu bong bari phunungnai moso marke thaisuko naithok khlaioi sira kosom ango ma hai waspo nuya ko tini no mokol bai thang nugo mobile logo to nugo haipano real nuya ko ta angge tini ge nukha anga suk nogo haimini bong para yango phajegya hingke nugyata moso ro kaijak hingke tini hingke bong ro beranya haimini borok moso nanya jira chana tong sukani saungga ba video kita khlaian hina nai bimani ang omoni kumun matlang nai ang sara khanyen bagai moso kumun daduna sanai telang nai bongaro kumun pharan jo tongpho marke no yok phumo kun bahai bo ngya mojotoi ko mojoto mosamang no kaija eri tongbai khana ji jamuk puthai hai kosom thai thor tongkha ekdom hambai mani tabu hingke tam khlai tongnai kina kaki teseri tangna se asuk jasokona
mukhui khosai pele ka sung nya bota buti seri ta na su ja soka sung bono disturb si khlai tokhana sung tabuk thangsinai nogo samuro khanya nango nogo bo sari bong tokha hingke ba Good morning gay ang khacho ready sitting ngai paikha boro thana himale ang tini hingke ani sasral thangsinai ani parawo busani parawo hingke nok no tei tam khainai nijene buwa bahano yakrai ma thangjawo tabang ke tang kolan puro sapoi tombaika na joro studio kaisa order ri kalamani photo frame khaji hinai hingke nasimang taksi bo khulupayo 9:30 tam tongkha hingke ang phaima to balokha haipano botaksi khulupayo kol khaimang se hingke tabo ang photo agotelangi thana nyorokno phunongna nyogo thangai do 2000 years later tabo hingke ang khwai si sapoi tongphaika hingke sini yang auto kanan bagai ang thangai tongo puran bazaro iko tuk kawoi gari rogo asung no video khai phunulia taman himla asuk satung tungmani kostong suka hingke tabuk thang tongo nogo soga kono phunu siwano tai lama rogo ang blok khaimalia leng suka finally sok paike nogo iko ani busai khulugoya kono paike unboxing khlaiei iko mono ang nasingi tubo mani photo frame khlaiei na dia mojo to sini wedding ni family photo rok hingke segang puro bang kaisa frame khai tubo ma tongo abo ponong no phunu guriwana nga mo kaisa photo frame khaikya angke to omro otiro khanyan hingke ang markhena sajago ang photo frame khanya romka markhena hamjago ikamo hingke sekang puro khaimani mo Tini su wati wasu siriyango hingke norong ayang bura tini wati waka sabai ji hingke ang tini no ani nog ni phayo hingke ko sari jara hingke wati su wawai tongkha busuk kothor pukalai suka marke kalai suka wati ke basu jen mo bang no bang esamalia nge tabu hingke wati tu thabai ka aku ba hingke ba mogodam jono teisa sung sogi nai pekha janani bagai mogodam ya puro pai tu mani pho hingke tabuk soga kono nai pekha sasinai ngo kisa sai nai kha tato khnai tabuk no sai phunong nai asuk thogya mo sini jung kaimani hingke abo hingke to thogo omo hingke to thogya asuk norobo saimana mo busuk thok thogya taisa omo grak jak mogodam kisa norom hingke thokamo rugu rogo sakangka markhe rago hingke sogi saka tisa noroma haingai te thogo hingke norok ani video no pole theke paithak jora nai tongma bagai belai no hambai